na kwa ni naendo mwancho muligeria Ogetembe Television kurando cia sorigirite television yao ya Getembe Television bokwariga ni asomorobiri bwa ebyegwa ebyego beito ne kego kirio monenya sae kiria go seseni na kira kia kubikira se mubero go sase birengariri bya go sase obugima bwao kunyara gwekonyera gusego konya abande nchenguru ku MC Fast bone mutangio Florence munaria monyo namba 19 of course itonya kubarisha mwako mutanya na nyangalesio mwabo kwetera ase channel ya 38 Zuku ekerubate Zuku satellite na okonyara gotonyora no tukoroka ntore Sudan na ko manyenko ko ntore Zambia, Mozambique, Malawi, South Africa na rotora ikaragini bwango yango ikatororo Tanzania ko kana Uganda, Ethiopia, Egypt, Somalia, South Sudan yons pia so bwa mkoro ntore kwetera ase Zuku satellite ko nyekobate Zuku edition yao ya Zuku na okonyara gotora kwete ase channel yao ya 38. Yes, na ko manyinga nkomera ntore ne nyaruka Betty oyo obwate kego nyasaye amoire kiriage kunyara komokonyere nabo igukia konya balie bamwetana ine wetira se kegu kirinya sa koire ekegu kitobase gukaranzira ekegu kitobase gukirarira ekege kegu ekego manenya sa koire nakyo akoire erinde unyara gokonya ya mate yao naye bonyare gwekonyera chitwamiraga namo naye chake bono ego murobiri ko bonega goika omweri no tole na omwana minto gaiga na mere but for the first time to abeto ko wasiliana nera ase simi Facebook WhatsApp no no gwakira ne simi gwakira ntola kili this is my first time ko mumera Betty karibu sana aso murobiri asante yes yeah. Betty ningo Betty no moiboro akoruma songo na igore tu 1997 Masongo. Ekwebitu mwaka 97. Masongo ayire gochi. Masongere kero okay, okoro town gwa ikamenyingwa. Yes. Gwa so. Ogwa divide gochi ali Masongo ali ase school ngatenere gali Pop Benedict. Yeah. Alafu nande kokotongwa kwere gochi mata ali Masongo ali. Okay, ali no kwibore tu. Abibu ba ombara byaba. Mama kuruku Teresa, Rabera Rashid, yes. Na tata Joel Rashid Osan. Joel Rashid Osan. Okay. Now, kurwa kwa kaibirtu mwaka bwe mo magana kianda merongo kianda na isano na ibere. Na kigwa chaka bwe mabwao na kigwa soma mpaka ara. Njena somete primary school Busi Highlights. Ngacha kirona cha konyoro bokongwa maiso kidogo ngacha menyingwa Highway Academy ya lengange nanka so na nkonyara na nkurunka na inde school na irana so ngakora class 8 nkagenda Masongo secondary kasoma Masongo secondary ko form 1 mpaka form 2 bono gabu nali na sireti amaiso iko ekero kwarenge primary ngima nguya kwarenge nkorra kwarenge that is ekera koiborwa nkorra kwarenge igonkube nonyene chirange bone na bokonyara komanyingira ngite mbura ina yakorokana okay igonga ekera koiborwa nkorra kwarenge tatika bono gachako chako mochando ekero chaka nkwa chite nyagitari go sinko ritu nyagitari ogatema kokoni kinde form 2 tam 3 yes nalia maiso nenda cha yete gonchanda ntali korra blackboard ngaterio tata akandeta nyagitari town nyagitari gabu balinge bagante ngegwibirore so by the time mama go train ko richi basa chebirore ngazidi so buna na zidi ngairu general bagateba banko receipt scan irinde ba prove shidanga yire because igali asitata ngita sumitari kwa maiso igali nge kurwalia maiso batata mai shida ile ya maiso ne ilitoka wapi so bakangira general bakanko receipt scan bakagundwanga shida no moto shida no moto yeah mekio mutumero ya saregete okay wenye bagundwa mapema kango baike kwenye yego okay so baganteringa ni Kenyatta kwa surgery bono ngakiyinto abatebesani ndenkaira ni nyomba nkamenya nyomba 2015 yanspi ikiagira mesa chaito gonchanda 2015 yanspi bono ngendete go siri obora kabisa kurwasa maiso 16 abantu bagankora umuchango kidogo nkamanya gocha kuiru Kenyatta
bono Kenyatta ngaikorora nkabero ntu aberto sana ngakoreru esajari entangani ase esajari entangani bagankorera kombekere tube nerembekire ma ekorusia mache after ya rusetia mache for 1 week na inde bagacha bagankore surgery yakabere bono bakandusie tumor tumor gaiga nabo munda koranga na operation kora bakandusie tumor so bagatabe tumor ya salirie miki egosuguma brabo cha maiso bagante ya maiso mbiare lakini takorora bagantibone meki yakore kiasaliki na bereta ICU after the second operation nkamenya ICU for 4 months moerio okaruororo bono amaisa kanga korora neki buguma chagete kola wa yani nchomete gento na roche mutiyane na makweli bono gutema ko imagine ngakibono guchaka obogima bwo gotarora nindi nanavyo korora ngakingo chikomenya na abana ba minto bede winje karona asiriti amaisa abana ba minto bakaobwa no gotara na inje muntu tagosoka ku nyumba na inje anyire kanisa ngate yo muntu ngaki anyuma kwende kanisa na inje ngire ote bayi ke runda tiga ogenda na igubo benalira mpaka natemete goita natemete goita ikagera bagansie kerire nyumba singincho mama nere goika obwe yani safety yani bono yani ingaki nkobero kogenda no ene kibarua so mama na agansie kerire nyumba nsie kerra nyumba gabo na vera na inchikintigate nyumba ali ngotera na gusaba because nche nakanitia abanyagitari mbandusi chindorero cyane mbatete bandusi ngabatinje nimba to kwege nango korandike nkororandi ngabakani mbandusi so kerona ikanyumba nche bago nsie kerabagenda natera nasaba mpaka ngo fast mamocho nyore ndagirelia ntigirite noeri okuminkinda yokoraki takuriera lakini nche na metenga mbobe gotebenga no fungeta sama sabo iko kwante kwa nafta wako kwa polire so naringe komotere bono nche na funga sama sabo kabisa mbato ko yana ngankororande bedo mpaka wale nkorotande ginkoro wow ngo ikande na arota kabisa ngo some message asisi sana aro monje murigeria ogetembe television igo tware tumugano twata kumanya mugano obeti akego erinde tumanya goikera ase kerengo gito gosekiringa gito cyomoroberio yo iga bwa ebiego bito otayera sire amangana makego igoro yobo gimabwaye na muna iboretu nande muna okorora kwa chiete goka butoka kurinde go gweto kwegena kwa bwate na gwikira bono iganga okwegena bwate nga monenya sae na chakomwa okorora na inde na inche na bono ngigene te boyo nga tata oyo ore igoro kene nke oge komugwa kene nke oge komosinya bono tiango tumanye kyagro to ikeirega rwarire bono korora kwangire ko korora ine na kibona tutata atomanye ngana ki obogima bwaye na kiacha kabono ko kop no bogima bwaye na makongusana kera antebie ngane usa kwande ngane no na kwanyiguro mo tegereri akoigo murigerio gatembe television okwane igoro ye muna abana ba mwabo barenge ani ale ko musigo gochiesa abana ba mwabo andake tete kogende kanisa abana ba mwabo baranga kaba motarero ko boko bagatare ngora takonyara kominyoka nere pono baranga no musigo gochiesare nere akaba gakwirana na mono na goikerekere ngo gibotaka kwerusia obogima bwaye nabo ugwechaya nabagwechaya nabarenge gwechaya kone nyasaka momenta chinguru nasaka momento kwegena nasaka akamo amaroro nabo igona ara itoko chikonyorra asense meyo yende turaramnya ke break yakego to koirana tomanya ko gendrana beti atotebinga ine pono bwitabire bwa inaki achage to bogima na nyasa enke guki amoete tobasa kuneke minero koirana tole maega ye break ko bwati
Ebikaro bya bunge mashinani kogendera ime ye county ya Nyamira. Ngantu abande we've never engaged omo senator kusekende. Nere toko musabanere atwara maskani ko cyase ebyongozi binde. Amaboli amange igoro y'obututukanu obubwantukane ku ime bunge ya Nyamira ko ikiwa bosio bwa Senate. In great disbelief, the governor admitting on record that there are actually 2 county assemblies in Nyamira. Omwasiri omuyabo bochen Aden Bale Duale Korea eira gochiagwa kana chibeth chesha kira omotienyo. SHA will settle hospital claims by the 14th of each month. Mbia mono naende maega yo motimoko yo korigie bonyi aneko kwarigania asomoro byo korukunga ebiegwa ebyaito se television yao ya Getembe television onyore nigo tokorokana chinse chinyinge aiga sense ya Africa ya mocha sema ya Zimbabwe, Zambia, Mozambique, Tanzania, Zanzibar, Uganda, Ethiopia, Somalia, South Sudan, onspia sobwamo korokana tore kwetera ase channel yao ya 38 kwetera ase Zuku satellite kero bwate Zuku ndabase bwate Zuku nkorokantole ime na isiko ya gusi andonsi pia solewe Nairobi, Mombasa, Kericho wapi nkorokana tolando speaker kiniko cha ogole decoder yao ya Zuku channel 38 onye gotete decoder geda se dukwero na sor alafu ogole dish ya Zuku gerene dish gose decoder yoka abakonyara otuni gari channel 38 abakonyara gotorra Getembe meroberi yao yonsi pia sobamo ko etera nabo igo moyo roberi oyo especially mo roberi ko kunga ebiegwa byeto onye kubate kewa abunka adobara babate biegwa baseseni ne biegwa ao ubate kegukere ore nakyo abunka urarete kewa ande kegukyo gotera kegukyo wako mupira kegukyo burali munanje bwate kegukyo burali baito kegukyo burali ngai no na nyasaye ekore nyina jito chikuya masakaroka igonga nanjini bwate kewa naino bwate kewa abai gono nyorte no nebikuya tabete nga ekegukeri kwa irwe gekorere kewe nyasaye ni gakoire irinde onyare gokorera abantu bari baranga na sole nabo na kenyare ko gokonya akwari ganire asomuro birio kwekegwa igotore nenya roka ya minto Betty tabwati kubwa gokorora kwego mugano enga ekero arenge skuru kurwa primary mbi arenge eka secondary form 2 no achaka ko nyoro bako gokorora kurende nasa atachi komotiga yabano kolera kuri kwa yari leta mariga kataka no kweru syo moyo saka momenta chinguru saka momento kwegena ama sabari ari gusabana kolera kuri ari kolera nyasaka ro mariga aria akamotebinga ikanko ekegwa are no korora wikanko ekegwa nyasa mu promise kolera ne chi ne no amarorata tebire bonega kolera ne chindo to yako akorota okoranga nyasaye na mwete promisinga tukeri monarore okugena kwa namo nchamo naye no kuaye kubwata namo iga korora no ndero igiagaranga erwe kamanya na tebana ki akanti abanyagitari Kenyatta hospital akabakani ngana ki mo basa kondo sitindaro chiana ne batinde korora ningegene tenga nyasaye na bago akonyara konkonya ndore no kugene ko Betty tiga nyasaye akomenta kabisa nyasaye ne bampa kobo gotu lakini mbakora Amen. Ne bayani pakko no chire nyimbo I believe ningegene to kolengana na mangana whatever I believe your words now Betty nyasaye ogwikiri obugimo bu muna gwatoyere se bugimo bwa okurwa muna gwakina gocha waika form 4 kwagana nyagitari no twakurira nga nyagitari no kwakandira abanyagitari ngabono nchentike tika ko kuna chindaro ne chiane wachirenka kwa chakire 10 na kyo komenyana abana ba mino bakoende kanisa mamu mino gosiekera nyomboga endeke barwa kokorigeria kwarira nyomba gali andake mpaka gwa fast na gwa totebi gwa fast yesengencho yoko kani korobo siwa nyasaye ko konyara answers from God
mabori ni mata mabori na mange kwa eterete now ndi kwa chagete ndi we anchiranete ndi we anchiranete ndi we isanike tokataba ngabona nabondeka bona tigantebe gwetera masabayu Nyasaye akamento kwegena kwani yes nje igetengaki bone beseni lina lengo tigeru nyumba yes ngateba tingo nyetumia ngateba tingo tumia nkayamo inga kwa imani yes na nje nabonko nyumba nikecho na ndengirani okay eyo ndukyo kumia nje nigo nabwatitie nyasi ganga bwatie nyasi na kera takanda Badenga chakurele sino iskurunga na to training na kotalire nyasi na gotara yes kerota bwati nyindi ewa so nje ngatarire nyasi ngatara bono onyoro murangu ikonsikire lakini dirishero nigo yalengenene okay ngateba ndaitaga tingikecho ndengirana ngaigore dirishero yes ngaita ngatema kogenda Litko litanga ni na nkwenda by the way ngasira ngaswa chika yabagati pole bono ngachaka kolera nkoligenchera na maguru igango kuna nyora gaiga ni chika yaba bono nkai abantu abatanga ni bagaita nabongi bwetengeri ogidiri neri anyarebe bagansekere mbanko nyiti Monto kabere tankonyeti oyo gatatu tankonyeti oyo kaneo omolebi pi akamwana kale kalingi kumubulinga tata olini ngorega ali okulira omolebi yamate olinya sai togende tomokonya nerundu setie bina webyo gati omolebi akambolinga ikwalenge gochi Inga siniko matene echo because alingo umusaji akante ingo ko iranga matei ingira se nyombe iri kwatamowa akangikigabu akante murango sikirenga yugweta kama tinche mayete sengweta so ngate binyasaye noena asirire chereye tindiko irana inga uwezo ni nyaro gutara tungike no ichikoni na uye macho konyinchibieka in fact ritweli ngatema kanyora na ikire chikoni morangu tosiekire yes jenga igoranga soa ingatema kuna nyumba gabungi kwa sebi kombe bikobera sebi buyubire yes so nkamanya goiko ngaitaira machenkanyu nkairana mpaka sedishe ngaswa nyumba ngakiro yes so the second day nende nkairana go fast yes nende mambianga tenya sa nkonye ni nyara gusibinana ebintu byoka erinde improve abantu wrong inga no inche nabongo koreki anko nyara nende nabona so wetenga tema ngaiko nkanyore kabeje tigre na saigoro mama tigeto nkanyora no mujinu orabo bono likali go sibinto ngatawo tema ko kenyi kabeje ewa ngatema nkanya Kenya na bona Kenya tenga kora pi ngatema go sabusie binto gabo ngakora nkage ngasie ko murangu nkaenda nyumba nkabero mumro binto gako ruskuru marago bako mburi ningo Kenya tingu kamoteninje ante ikwanga inje yes yete nga to konyara kyaro to korora ningo sibinto ninje ya kwanga inirije akeigo mamo gocha mumro mito komte ametiki betia kontinero sibinto ndo Kenya tingu akamanya komburi kosena mama ya atalinje nere in fact from that day mama gatia gonsiete okay bona tigete gonsiekirera aka proving nabongo kora kende nabongo tara kidogo na ikajikoni na irani so akatiga gonsiekirera ngataka kwefundi shanchibieka kwefundi sagotare compound yaito nabona achagete bono ekwende imani yane egankoni yes up to leo nabongo isibeli bintu nabongo kore gasi ya nyumba no nyumba nabongo ti okay
All right. Now, mwancho murigereria kwa igure. Igo atagete ko ba prove wrong na nukwigena kwaye ukamoa nyasaka momento kwigena kwaye ukamenta kana chinguru akanyara ko kurua sechera elia bege tu nyomba ariko siekero na kobekero bese ni nyomba ebese ni inero yako bamuneke baraki yae nyomba yake bara akasoka kegena agasoka nyasaka mweke egwekyo yo kunyara ko kwemanya nyasaka mweke egwekyo kunyara kwemanya akatiga gwechaya timanyeti abeti chingana na ki mwabete ukamanya guchaka gose ngwachito kaende skuru ende baada yoko kwemanya na kumanya kego kyao Thing setiko ende skuru immediately. Yeah. Nja irete ngaki. Na nche nabo naringi kuigobe kerangu ikaranse mesa kero muntari busy gosoma nche bye kani nche ndako koraki ntari gosoma lakini umumru mtomo kena bagachire onye nestor bukwa gosoma ego bidia some ne lyogi integerebe so ngasaba nyasaya nkonye nyore nchira ngende sukuru nyasaya gankonya nkagenda ekanisa ngakwana n'abantu abantu nabanyete chiribisana bagante ingati ndokunyara kukoira skuru lakini abese to akwire kyagera ndino bate talent yokotera gendo record ya matera bono gwetera matera una recordeti nyasa akaigore murango nkanyoro muntu gukogani okuye akanga kandi skuru bana mpenda tiganda rabo igona ndino bate kyagotera bon ndibwatera tangani ditangan na terte kindomoke mbake ekwaya ngotera na yes bueno okoreko gotero ko kware kodi tabugati ko gwakorora bon mwaka kyo renge na recorded 3 years ago that was 2013 2021 yeah 2021 sorry 2021 ngai kwa recorded studio gi Mighty Records ogotero gutangani kwa renge hip hop gospel na recorded Ghetto Records after Ghetto ngamwa ko yenda Mighty Records wono gokoro gotera nterete historiane so iga ogotera matera ayu nyasaya gankonya bono kanyoro muntu oyo kwa monyora gwetera seke egwe kenyasa ko irikyo gotera kwa igure mwancho mo rigereria nga ekegwa to kwa ndama to ikatora ara chaka kurese foundation litangani tumchaka tumanya nga beti ningo tumago cha tumanya kegwe kere kinyasa moire bigute tayari omoire kegwa keria gyo kunyara ko korera emirimo yae bwere ko manyana kegwe kiki kyanyare gokonya amate yae na twarora kyanyare ko mokonya ere gweko omonyene na ndiko twamanyire ko chana nto abundu ile nga nabwate na ende kegwe kyogotera kegwa kyogotera ne kegwe ne nyongesa nyasa moire ogotero okuguru chinga munato manya ogotero kokwagerire nga wetera sokotero ko nyasaye oigwire chinchira onyorire musamario muya na nyasaye okurire musamario mate asebuku egitabu kya Yohana isano de momerongene na ibere gabu nkagirite katika bere gabu yesa batabana ki onye nyasaye tara kuno muntu oyo kumuranderia agokora na onye nyasaye tara kuno muntu acha sende oyo Yesu rikotanga onye nyasaye tara kuno muntu acha se Yesu oyo kumurandiria arakore gazi igonga nyasaye weka kuno muntu elinda nyara gokore gento gwetere kegwe kinyasaye akoire nyasaye nani gukuraro muntu gete ekegwe kega kinyara gosuka teiboke kinyara gokonya na gokonyo oyo minto oyo orande angna sori go se amate yao bono iginto mbiro tutaramanya braille ninki somo kusio braille ninki asomo omorigererio origerete braille na malikali abantu batari korora bagosoma ali babo kunaiga bono kaenda bono kwifundisa kulika na gosoma ogotocha kulina kutokulika bono kera ogotocha igana kwalika na igosoma chidots sawa mwali oyo mwanchu murigeri ngotorokereria ale binte byonse bitobasa kuba na wasiwasi ngotorokereria binte byonse omwako oyo ugasomoka ukamanya ko gosoma na kulika braille siecho bono amo na music ngasomera na typing typing yeche barata bali ngoto bundisa kutumia typewriter ye ta ye computer ayo na boko type usini typewriter ase computer tu kutumia NVDA typewriter ina boko nyara kwenye tumeka omwako yo mugaye bundisa ebyo ngwa fauluti waite tamatemu ngakora nkanyore certificate yane nende nyasaya gankonya
nkaligi nainde nchira yende Yes. nainde nkanyora Pastor T. Pastor T timu manyeti. Omurandiari. Purwai. Pastor T Mwangi. Yes. Limuru Life Church. Limuru Life Church. Limuru na menye toro. Okay. Era ngakona. Ngaswa ni